soy Dayana Ursola y hoy les voy a mostrar otro video. Este video trata de cómo jugar a un juego que se llama La Licuadora. Hoy les voy a presentar unos amigos míos. Ven acá, Dana. Ella es Dana, ella es una amiga mía y bueno, hoy nos va a acompañar. También está Esther, que también nos va a acompañar hoy. Y está también Rafa.